Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras tiupitilize ma update ankhondo kuti bwanji iya ndithu Russia ikupitiliza ndithu kulanda madera ena moti patali pano alandanso mzinda wina dera lina lotchedwa kuti Zaporizhia. Yes, Zaporizhia region. Zaporizhia region ku Ukraine landidwa ndithu manso still mabomba aponyedwaso kumene kundithu ndi munthu anthu awiri okhala mwalira koma anthu 10 avulala ku dziko la Ukraine chifukwa cha mabomba oponyedwa kuchokera ku dziko la Russia. Mu nkhani zina Russia ndi China paja tinawuzana kuti akupanga ma training ndithu amadzi international water ndi munyanja mmenemu iwo ajabweretsa new policy akuitcha kuti track down and destroy. Yes, track down and destroy. Nde mmenemumu ndi joint military apanga asonkherana kuti akuluakulu akuti tikapeza chilichonse cha adani chili nyanja mmenemumu tichiphwasule. That means ma threat chiopsezo chimene kuopseza kumene inaopseza Russia pankhani yokhudzana ndi manyukiliya ndi izizi zimene zabwera apa zimene abweretsa apa China ndi Russia. It's like akuti afuna athane ndi zima submarines zilizonse zimene zili around. Nde iwowa ayamba kale kuzungulira ndi kumawunika ndi akuti akazipeza pasi pacha zimene zima submarines zimene pacha zimalowa pasi pacha zimayenda pasi kena kumkhululukiranso. You see, ndi akuti akazipeza ndi kuti akuti azinyenya azipholitsa koma akangotero pamene sepano tione paja kuti ya mankhani ende makuti. Anyway, guys, nkhani irunde kuli zinthu koma at the same time kuli Trump ndi Putin akuyeneranso akumane ku summit ina yake. Kuli meeting ndithu kuli zochitika kumene Trump ndi Putin akuyenera kuti akumane, right? Komano Russia yatsimikiza za summit imeneyi koma sanatchule kuti malo ake ndi ati. Do you think Russia and America ngamenyana? No, I don't think so. Russia and America sangamenyane chifukwa amene wani masuperpower kawaka. And Trump sangapange risk imene yoti tikwapulane nkhani imene angabweretsere ndiona kuti ndi omwe tibwerera kumweko kuma secondary sanctions iko. And pamene tikwenda paja kuti anthu andale makamaka sometimes there is no nthani ake ndikamvera audio ya Akamlepo Kaluwa. Akamlepo Kaluwa amenena kuti there is no permanent enemy. There is no permanent enemy in politics. Komanso there is no permanent friend in politics. Anayankhula zimene za Akamlepo Kaluwa kuti mundale mulibe mdani okhazikika. Mdani okhazikika mundale mulibe. Komanso mundale mulibe friend okhazikika. That's why muona zoti example yabwino ndimene mukudziwa ichi. Iso ndi politics iyi tukamba apa zachina Trump china Putin china Zelensky imene yoshinso geopolitics. Ndia you understand? Yeah, ndale zapa dziko lapasi zimene zimachita geopolitics. Ndizonena kuti nawonso chimodzimodzi like now Trump akutumiza masubmarine ku Russia koma akuti aliso ndi summit yoti akumane ndi Russia. Akumane ndi Russia kumeneko akakambirana ziwiri zitatu akakambirana zitatu
anthu odali pa nkhondo. You understand? Nde anthu ondale awa osamamvera kwambiri, osamakhale nawo, don't be very emotional man. Osakhala nawo serious kwambiri anthu andale. Put in Trump akakumana like what? Yeah, angobanga zimene abanga post zimene abanga confirmed. Abanga confirm atsimikeza kuti yes kukumana ndithu kulipo ndithu. And ndipo iwo ndithu banga zimene ndithu. Nde that's it. And now mlendo uja alikonko alikulasha komweko adakambirana sitinaziwe zoti makamakazo zotsatira zake zikhala zotani pamene uyu Trump matariffs ndiye waponya ndithu maiko osiyanasiyana. And maiko ena ngati Venezuela yanena kuti actually ipita kwa Trump komweko akambirana naye akamuza akulu mupanga chindecha like tayambana cha like why. Komanso osaiwala Canada yanaso kwana kuti actually Canada ndi neighbor wa America, komano actually akuti ali very disappointed ndi tariffs fana yepa saso matariffs so yoyo Canada yo, right? Katundu wawo kamalo wa America ndikuti azimpasa ndithu misonkho yochuluka. Ndi nayonso Canada yanakona kuti akulu koma Canada kangari disappointed komanso yana kuti si upanga bow down, sikubwerera mbuyo kuti makuti akuti iyoyo itha kuzi it can sustain on itself. Ma resources ali nawo atha kupanga itha kukhala bwinobwino payokha popanda so kuti kuyisokoneza zindizi, right? Nde maiko ena Cambodia akhanga kuti akupembedza amuza Trump kwana kuti katundu wana kambuya kwathuno Cambodia kuno ndekuti ifeyo sirize kupasana ma tariffs. Like anthu I don't know kuti kaya chani kaya ati cholinga rimuna ake khanga amvana agwirizane like like kuvomera kupondelezera just zimene anapanga Zimbabwe zimenezo kuichapa ni ma tariffs iyo nkwanena kuti niyo kama okay chabwino basi tamva zewa mukambiri koma niyo katundu wana kambuya kunoku ipakhala zero tariffs iniyo sizupasana misongo. What? It's the same thing. Wina wabwera akupondeleza, right? Akupondeleza. Then kenako iweyo wazimva zoti iweyo ndi opanda ntchito to the point yona kuti okumuzaso kuti ndikugulira tinsoni sima mukafuna sima so munduzi ndikugulira tinsoni. Pambuyo poti munthu wakutchapula ngaye mpano okunyambula. Ne like amango zimva inferiority like kuzimva pasi kuti you understand. Nde iyoyo na kuti misonkho Cambodia imene misonkho ya sazi pereka misonkho pa katundu wa America choyambirira komanso akuti iwo agula ndege ku America ako zina Boeing zimakondo panga ngozi zicha. Anyway, nde aragula ndege kuti kumene kuja ku America ako kuti America iwine. Nde zonse zimene zikuchitika apazi America ndithu yapeza ndithu ndrama zochuluka kwambiri. Koma misonkho imene iyi imene akupanga apa iyi ndi ina yona kuti igwetsa ma economy ambiri. Komano munkhani zina zona kuti ma Americans sopano ayamba kudandaula kuti ma groceries after nkhani ya tariffs akuti akudula kwambiri. Nde actually I don't know kuti what's going on, chikuchitika njani, right? Ndebe izo ndizimene zikuchitika konjaku. Nde ma tariffs ndamene misonkho ndimeneyo tiziona kuti azipanga banje kutsogolo kuno komano nkhani ndimene. Guys, I think it's never just come it's fine. Next video as well tipangaso next video inaso ngati ndaiwala kuti ndiponyaso mu video inayonso kodiso nkhani inaso yokhuzana ya ku Lebanon. Guys, thank you so much. Mana weni cameras.